Buenos días, baby. Oye, ya sé que no han sido días tan fáciles para ti y que últimamente estás medio bajoneado, pero necesito que hoy le eches ganas. Que le eches ganas a tu día y a la vida. Necesito que todo el mundo allá afuera se dé cuenta de lo increíble que eres. Sabes que eres muy capaz en el fondo, entonces creo que no te va a costar tanto trabajo. Solo necesitaba recordártelo porque siento que a veces se te olvida. Te amo con todo mi ser y me haces muy, muy, muy feliz. Eres una joyita, por favor nunca pierdas esa sonrisa que tienes. Tú puedes. Ten muy bonito día, mi amor. Te veo en unas horas, ¿va? Te amo.